айбарлы теңіз қыраны екенін кейбіреу біреу білсе, біреу біле бермейтін шығар. Біз дауылды басы десек барабанды болмаса, сондай бір соққылап дауылдатып жататын бір нәрсені ғана елестететін сияқтымыз. Бұл тұрғыда сонау Тарбағатай, Шұбар тау, Аягөз, Шыңғыс тау, Семей, Қытай Халық Республикасының Шыңжаң өлкесі, сонымен қатар Моңғолияның Баян-Өлгей аймағы қазақтарының құйбырлары осы бір дәстүрге жататын, осы дәстүр болған осы шеттен күйлердің ішіндегі дауылпаз күйлерге кәдімгі, сол дауылпазды шығарған шығыс өңірінің кешілік дәстүріне аймақтық жағынан бір біріне үндесіп жатады ағайын. Сондықтан да дауылпаз дейтін шағаладан үлкендеу мұхиттың қыраны олай болатын болса, сонау Алтай тауынан ұшып мына Маңғыстауға Каспийге келіп қонған біздің дауылпаз күйшімізден осынау бір дауылпаз күйін сұрасақ деп отырмыз. Thank you.